tulang raja Manurung ma sipasa ulos saput, parsanggulan parhompiran tu hauma, hulahula nami Raja Sinaga sipasahat ulos tujung sarimatua. Molo tu bona tulang, tulang rorobot dohot tu hulahula marhahamaranggi sahat tu ulaon na manjai, raja nami raja bolon, sian somba i ma marsogot pasahaton nami tu hamu. Manat ahu marpanangkasi marpanungkun tu hamu raja nami raja bolon tulang na burju. Molo tung pe hupatupa hami ringgit sitio soar singkat ni tudutudu ni sipanganon parjamparon marsogot raja bolon. Uli ma rohamu, i ma jolo pangidoan nami raja bolon. Na uli na denggan amangboru, mauliate ma, nunga tung tangkas dipatorang hamu tu hami jala nunga diantusi hami. Mauliate godang ma amangboru. Mauliate ma, i ma holong ni angka tulang. Alai manang boha pe amangboru, molo didok hamu singkat ni tudutudu sipanganon, nunga sian dos ni rohanta angka margamarga i. Alai unang las dao sian arga ni pinahan i. Nuaeng hubereng las dao hian. Jo unang songon i antong. I ma pangidoan sian hami. Ai anggo hami ndang na gulut di hepeng. Alai olo do hami molo liar rupia. Pos parroha ni raja i. Denggan ma sogot adopan nami hamu raja nami. Jadi mauliate ma nunga digabehon hami adopan nami. Jadi na mangihut ma muse raja nami raja bolon marsogot patupaonta ma ulaon manogot pangidoan nami ni raja bolon. Jam 10 manogot ma panangkokhon nami hamu tu bagas nami. Parjolo ma hamu tulang nami Raja Manurung. Dung sidung i muse hupasahat hami ma tu hamu hulahula nami Raja Sinaga. Songon i ma udutna bona tulang, tulang rorobot, hulahula na martinodohon sahat tu hulahula na manjae. Boi ma annon isi na parjolo hadir nasida marsiaturan. Songon i ma di ulaon manogot raja nami pangidoan nami. Na mangihut muse raja nami raja bolon. Andorang so masuk hita tu na maralaman, patupaonta ma marsipanganon umum. Dung sidung marsipanganon umum annon raja nami, ulahononta ma na maralaman. Santabi bolon di hamu rajangku, tulang na burju. Molo tung pe hugora hami so ulaon na maralaman i, ala tangkas do jala tirik songon di balanga kondisi ni ingananta on. Molo tung pe disi hot ingananna, naung maralaman ma inna rohangku raja nami, i ma elek somba nami tu raja i. Mauliate ma, huuduti ma muse raja nami di ulaon na maralaman. Parjolo ma annon ulahonon nami na marhahamaranggi punguan ni Raja Sitorus maracara, Raja Sitorus boru, bere, ibebere dohot ibebere. Dung sidung i annon muse pinasahat ma muse tu raja ni dongan sahuta nami na adong di luat on. Dung sidung i muse pasahaton nami ma muse tu pemerintah setempat, suang songon i rekan sejawat. Dung sidung muse pasahaton nami ma acara tu simatua boru muli. Dung sidung simatua boru muli, raja nami raja bolon, papuhon hamu ma marsogot tu hami di tonga ni alaman ma, di togu ni alaman ma. Huampu hami saluhut angka hata na uli, hata na hira, hata pasugabe na pinasahat ni hamu saluhut horong ni hulahula dohot tulang ro di angka na marhaholongan nami. Jadi dung sidung antong raja nami, mangampu ma muse hami. Sidung pangampuon pasahatonta ma tu huria gereja HKBP Ciputat, Resort Ciputat. Dung sidung i raja nami, las rap paborhathon ma hita tu parbanda ni inganan parsatongkinan i ma tu TPU Cibadung ate, Tapos Cibadung, Cibinong ra, Cibadung bo, Cibadung ate, di holan kaluar hita belok kiri, disi ma lokasi ni TPU. Antar songon i ma na boi konsep hurangrangi hami raja nami raja bolon tulang na burju, molo tung adong na libu. Paku-paku bagi paku-paku tarugi na tading taulahi na lipeta pauli. Pinasahat ma tu hamu raja nami partingkian on. Mauliate ma. Ualusi ma jo ate. Mauliate ma amangboru, nga hampir singkop. Alai nangkin didok hamu marsipanganon umum, pintor didok hamu masuk ma hamu maracara sia. Alai sebenarna nian i ma ra asa hatop na roha ni amangboru. Ingkon parjolo hata huhuasi, hata hidup, songon i ma. Ai pas do songon pandok ni amangboru i. Hudali pago-pago taruna tading ulauna hurang denggan hunature. Jadi mauliate ma. Tauduti ma, amangboru. Gabe ma tutu raja nami, di panuturion toho do pandohanmuna i, sian rupani, jadi lupa iba. Sebelum maralaman marsipanganon umum, dung marsipanganon umum manjalo tumpang ma. Dung sidung i maralaman ma marhata huhuasi dohot manjalo. Songon i ma uluna songon na hupatolas ni raja nami. Jadi mauliate ma di tiur na uli, uli na tur na pinasahat ni hamu saluhutna hula-hula dohot boru na huparsangapi. Jadi mauliate ma, nga singkop raja nami. Na uli ma amangboru. Nunga hira singkop nian, nian na naeng patupaonta di na paborhat amangboru on tu inganan parsatongkinan i marsogot. Alai manang boha pe asa tauduti, boha do sangkapmuna i na dokdok na pehon nami tu simanjujung ni boru nami. Songon i ma amangboru. Mauliate ma di tiroi ni raja i. Santabi raja nami, raja do hamu na ringgas manuturi, hula-hula na denggan mangajari. Molo songon na masa raja bolon di hami paranakkonmuna raja Sitorus, molo dung annon dihophop hamuna, i ma tujuk sari matua ni nami, pintor langsung ma tua-tua barana patupa hamu raja bolon. Tarsongon i ma rade, i do na masa di luat nami raja nami. Boti ma. Songon i ma nang di hita na marhahamaranggi, manang boha pe ingkon tangkas do hita na marhahamaranggi. Nian ahu sandiri nga somal hubereng songon i di angka tuturta, sipata Sinaga mangalap boru Sitorus, Sitorus mangalap boru Sinaga. Songon i alai manang boha pe lumayan, lumayan ma angka damang na ro sian Bona Pasogit. Boha sian, molo hita Samosir ndang somal songon i. Alai sun nga pamasa songon i, ulos sari matua, las di langsung tua-tua barana bulu. Pinasahat jo. Oh, mauliate ma, santabi ma di hita pomparan ni Ompunta Toga Sinaga, Sitolopu Sisiama. Las on ma hata mauliate tu sude hita pomparan ni Ompunta Toga Sinaga na adong di inganan on. Sude amangboru nami, namboru nami, bere-bere na adong di luat on, na mangadopi, na marrias-rias martonggo raja di borngin on. Alani di hamu bapa nami na adong di huta on, boha uli denggan di pamoruonta marga Sitorus, las do rohanta, sangap ma Tuhanta. Molo tung i ma singkapna, molo tung i ma ulina di pamoruonta marga Sitorus, molo tabaen tujung sampe tua tu iboto nami, las ma rohanta, Tuhanta ma marpasingkophon angka pasu-pasuna tu angka pinomparna, lumobi bere nami, ibebere nami na so marhasohotan. Anggiat tu joloan ni ari on dipasu-pasu Tuhanta, singkop angka na uli linggi di parrumatanggaon nasida. Anggo hami sian dongan tubumuna, hita na maranggi pomparan ni Ompunta Toga Sinaga, las ma roha nami, songon dia ulina dengganta di ari marsogot. Boti ma. Mauliate ma di damang, manang boha pe, sangap do damang ro sian Bona Pasogit boi maringkat hatop. Jadi molo songon i tangkasan, naeng didok rohangku songon on damang, inna damang marsogot. Alai sian dos ni rohanta i, dos ni tahinta i, pas do songon pandohanmi hape, tong pandohan nami. Songon dia ma mambaen songon na mago ilu sian simalolong ni angka amangborunta on. Jadi dioloi hami ma amangboru sidok boti. Mauliate ma, laos pusu ma dipasahat roha nami tu hamu saluhutna horong ni hulahula tulang na huparsangapi hami. Raja nami, raja bolon, hupalet hami ma jolo tu masa nami, raja bolon, raja nami. Uduti hamu. Mauliate. Jadi songon i ma tutu, di amanta raja, inanta soripada na pinarsangapan. Nunga tangkas nangkaning dipaihut hamuna pangkataion nami dohot hulahula nami dohot tulang nami. Mangido dohot gomos tu hamu tarlumobi di hamu raja ni dongan sahutanami dohot raja ni borunami, baen hamu songon pandapotmuna. Parjolo pinasahat ma tu hamu raja ni borunami dohot bere. Botima. Di hita boru ni hulahulanta, dison ma hita manatap ate. Ai godang boha ma hubereng angka paribanku, dison ma hita ate. Pahinsa hamu. Jadi mauliate ma di hamu hulahulanami dohot hulahula ni tulangnami, tulang ni hulahulanami. Di pangkataionta sadari on, tangkas do hubereng hami, ia hami horong ni borumu, na rade ma hami mangulahon di parsuruon ni raja i. Songon i ma na boi tapasahat hami. Mauliate ma. Dongan sahuta. Mauliate ma di hamu raja ni borunami dohot berenami, mansai las do roha na selaon, tongtong do hupangkilalahon hami burjumuna dohot hormatmuna tu hami hulahulamuna di ulaon dohot di roha, songon dohot angka ulaon na asing. Saulak nai mauliate ma, pos rohanami di hamu. Songon i ma tutu pinasahat ma tu hamu raja ni dongan sahuta. Jonok partubu na johan dongan parhundul. Hamu do sungkap harbangan rajanami. Pinasahat ma tu raja ni dongan sahuta. Tu hita dongan sahuta asa rap jongjong ma hita dison. Dongan sahutanami tahap sada, tahap dua, tahap tolu. Asa rap jongjong ma hita. Mauliate ma hupasahat hami, nunga dilehon hamu partingkian tu hami. Tu dongan sahutanami, tahap sada, olo ma partingkian tu hamu. Langsung ma. Jadi, mauliate ma, di hamu hulahula, tulang dohot tulang na marhulahula boru, mauliate ma nunga denggan dibaen hamu ulaonta borngin on. Jadi hami sian dongan sahuta sipandolopi ma hami amang. Mauliate ma. Jadi mauliate ma tutu di hamu raja ni dongan sahutanami. Nunga tung mansai las rohanami, pos rohanami rajanami. Marsogot denggan ma ulaon on mardalan ala adong do hamu pangalualuannami raja ni dongan sahuta. Saulak nai mauliate ma di hamuna. Jadi santabi bolon rajanami. Wah, sai songon ndang dope solot di roha ni rajanami sisungkunonmuna tu hami. Mauliate ma amangboru. Toho do dokmuna i. I do sa tong ida-ida do marga Sinaga on mangalehon boruna di marga Sitorus. Boi do roha ni hulahula. Songon hami pe tong angka dongan songon dia do. Tatangkasi jo inna. Uha, adong do tong na masa nuaeng lapatanna, ulos matua tong ungkap tujuh tanpa alat peraga. Nunga diulahon songon i. Tanpa alat peraga rupani, ndang adong pe pola indahan dohot dengke. Diungkap tujuh, sai isuapi, ibaen boras si birni tondi. Adong do songon i. Adong do muse hubereng molo sian hutanta huta Porsea. Las disi ibarasa ipasahat tujuh, las ipatuat di tingki i tu harana boi. Na hubereng ma. Alai jujur do, ndang i masa hami, na hami. Alai anggo songon hami prinsip, songon dia ma sibaen na las rohamuna. Alai las tota ma hatahon amangboru. Mauliate ma raja nami, raja bolon, di sosososo sunggulsunggul na pinasahatmuna taringot ulaonta sogot na pasahathon tu sarimatua. Raja nami, raja bolon, nunga tung tangkas nangkin pasahat hamuna songon rencana marsogot sipasahatonmuna. Jala nunga tung mansai las roha nami. Alai tong do raja bolon, molo boi sogot di ulaonta unang ma gabe songon na adong na gabe sungkot di rohamuna, ala so pala boi hutulupi pangidoan di bagasan rohamuna. Alai raja bolon, molo hera-hera i do na gabe asa tangkas tangiangmuna, hata pasogami pasahatonmuna, ingkon na marhampak halak piragah marsogot. Pos rohamu raja nami. Hugabehon hami, hupatupa hami. Lehon hamu jo partingkian satongkin. Na uli. Jadi pas do, boina. Jadi amangboru. Jadi pas do songon pandohanku nangkin, ada beberapa versi. Ternyata damang on pe na sian ompu na pasogit, nga jotjot imana mangulahon angka paradaton di san, las disi do, dung tahaphon tu ujung i, gabe ulos sampe tua, las i ma mambuat tuana saleleng ngoluna. Na jadi tamba halak piragah. Gabe ma raja nami, di dos ni rohanta, nga tung mansai las roha nami marsogot na laho mangadopi hamu saluhutna hulahula dohot tulang nami. Jadi songon i ma na rohangku sian hami pe raja nami, nga tung singkop sian raja dongan sahuta boru nami. Na rohangku raja bolon, tulang na burju. Pinasahat ma tu hamu. Jadi mauliate ma di hita horong ni hulahula, adong dope angka na hurang asa dilehon tingki saotik ate. Hulahula tulang si horong ni hulahula dohot tulang, adong angka na hurang asa diparangkasi. Molo ndang adong be, mauliate ma. Jadi nga tangkas marsogot jam 10. Asa renta ma hita di na laho tu acara paborhathon amangborunta. Mauliate ma, songon i ma amangboru. Mauliate ma raja nami, raja bolon, nga tung singkop tutu ulaonta di apala borngin on. Hita uduti ma muse raja nami, sahat ma hita ulaon mompo. Pamasukon nami ma ama nami on tu bagas masuk ke muka ni tanganna i. Dung sidungan on denggan hupatupa hami, hupanangkok hami ma tu bagas nami asa parrohahon hamu nga pola denggan, nga pola singkop parpeakna. Songon i ma na rohangku raja bolon. Ulahon hamu ma amangboru. Gabe ma na horas. Songon i ma di hita na marhahamaranggi, pomparan ni Ompunta Toga Raja Sitorus, raja ni boru, bere nang dongan sahuta nami. Sahat ma hita i ma ulaon mompo. Asa tapamasuk ma damang na tuatua on tu bagas na so pinungka ni tanganna. Pinangido dohot hormat. Asa tapatupa. Boru nami. Parujungi da, parujungi. Parujungi dua. Update terus. Nggak apa-apa itu buat itu tempatnya itu. Dari dulu ya, parujungan, parujungan. Kantor dan noni. Astaga, astaga, satu. Ah, itu. Di hita pomparan ni Ompunta Toga Sinaga, Sitolopu Sisihama. Amangboru nami, namboru nami, bere bebere na adong dison. Di bapa nami na gabe uluan na mangadopi pamoruonta di bagasan tingki on, mansai balga roha nami. Las roha nami di bagasan tingki on, di haradeonta mangadopi pamoruonta marga Sitorus. Silang i, kamu silang i do. Silang, silang. Di bagasan tingki on. Anggo silang na jolo. Dimulai jam 10. Sama hita saluhutna di hamu bapa nami. Dengar silang na. Inang nami, amangboru nami, namboru, bere bebere mangadopi ulaon ni pamoruonta di bagasan tingki on. I ma elek nami. Pasti on di jolo, pasti on di jolo. Toga Sinaga, Sitolopu Sisihama. Odo gambar dobel, kamu gambar dobel. Gambar re pasti. Adong di inganan on. I ma elek nami, pasti gambar re. Saluhutna di bagasan tingki on. Nang songon i di hamu tulang nami, marga Situmorang. Molo tung so marjolo hami nangkin tulang, tu hamu tulang nami. Songon i ma partingkian i na masa di tingki on. Alani mangirim ma hami tu hamu tulang nami. Pasti on di jolo. Pasti. Ulaon dia marsogot i beberemon. Dang, pasti son do jolo nian i. On do salib, son do salib. Dang, pasti. Beremuna. Manang pasahaton pasupasu sian Tuhanta sian hamu tulang nami marga Sitorang. I ma elek nami sian hami angka pamoruonmuna marga Sinaga na adong di inganan. Botima tulang, las ma rohamu. I do jolo masuk tong. Pasti itu, pasti. Itu pasti. Dang, dang, dang. Pasti songon i do. Asa hot. Asa hot. Itu tong asa hot. Ini setting i. Ah, asa boi aha ate. Manjalang, sogot. Jadi sana mau apa mangkat, kalau diangkat, ditarik. Dia bisa, sok kamu. Kami nanti untuk itu. Obat salah, obat salah. Sana kosong apa? Sanon, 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 sanon. Ani, ani, kasur tarik. Kasur tarik. Kasur tarik. Sanon dibakar. Olo. Eta, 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 eta. Tangkap aja. Tangkap. Pegang utama satu. Setor, setor, setor. Ya, angkat satu. Nah, angkat. Angkat. Satu, dua, tiga. Jangan batalnya, jangan. Dia mah batal, dia batalnya kalau baik. Benar, benar. Nang barani, oke, so. Nang barani, benar, barani. Geser. Satu, dua, tiga. Taktik kos, taktik kos. Sada, sada, jaga, jaga. Habis. Nah. Bantu, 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 bantu. Ya, lokot do, emang lu bisa nih, apa, Bi? Tarik, Bajon, tarik, Bajon. Bajon, nama tarik, asal batu, Rek. Nama tarik, asal batu, Rek. Mas, ini lokot do, lokot cari nih. Turunnya baik, mantap. Maksudna batal itu, ya. Iya, maksudna. Kamu juga jelas. Sebentar, sebentar, sebentar. Terus saja. Betul, angkat begini, sorot, Bang. Apa yang betal akan ya? Orang boleh gitu? Kurang, dia, dia. Batal, batal. Anggo dia satu batal. Batal di dapur. Ambil dulu. Di bawah. Mau nambah di bawah. Ambil dulu, Kak. Biasanya roket bisa video ini. Nah, memang gabe hirana, hirana aha begini doang. Nah. Maksudnya asa simetris dia baru itu si maju. Nah. Iya. Pete jo, pete jo, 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 rando, ngabe. Udah pada kan, baru be. Tarik masih dari. No, no, no. Ngetong, no. Wah, pitino kosong. Batalnya ini, ini, Bang. Oh. Ini jadi dia. Pakai main nah, tahu dia sorry. Nah, angkat tangan dia sorry nah. Angkat di bawah, ambil di bawah. Ambil di bawah. Otik, otik, otik. Ya, dah. Abe. Udah, nanti, nanti. Maksudnya, pas, asal pas. Oh, meja ini dong. Oh. Tarik kamu. Tarik, tarik. Tarik. Abu ibe. Kedua. Molo songon tu misalnya tu jadi hampir ada keluar. Jadi hampir aku keluar. Ada yang ngambil. Ini nama? Ini nama Menggan. Situasi mana ya? Situasi. Yang itu jadi di sana. Tutup mah, tutup. Ada yang gani. Abe. Abu ibu penakut mah, udah lihat tadi. Jadi songon i ma tutu di hamu horong ni hulahula dohot tulang na huparsangapi hami. Raja nami raja bolon, nunga mompo among nami naung jumolo tu bagas naung pinungka ni tanganna i. Marpangidoan hami raja bolon asa nangkok ma hamuna. Parrohahon hamu raja nami raja bolon, boha tung apala denggan parpeakna, songon i ma. Sani berben, berben. Berben, berben.